Arkadaşlar bugün yine kafa topundayız. Ya kafa topunda oynamayacağız. İşte bugün başka bir şey yapabiliriz. Ama bugün ne yapacağız merak ediyorum. Diyenler için soru noktası. Ve bugün ne oynayacağımız çok belli. Ne oynuyoruz akşamları? İşte ben böyle söylemiyorumdur. Şimdi başka yerde ormandayız. Hadi burası orman. Ben orman diyeyim. Ormanlardayız işte. Çıkayım oğlum. Çık. Çık oğlum çık. He? Çık koçum. Hadi koçum. Zıpla koçum. Zıpla koçum. Zıpla koçum. Zıpla. Açıl. Oğlum çık. Artık arkadaşlar bugün son videomuza geldik. Çünkü bayağı saat geç oldu. Bu saatte video çekilmez biliyoruz. Saat 1. Büyükte bile çekilmez. Tabii çekilmez. Ama istediğimizi o saat olmuş. Görmemiştim arkadaşlar. Şimdi bitireceğiz zaten 2 olduğu için. Yoksa devamını verebilirdim. Devamını vermek istiyorduk. İnşallah abone olursunuz. Altta gitmek için çok sabırsızlanıyorum. Damlıyoruz. Az sonra bitiyor. Ve son dakikadayız. Ve bitiyor arkadaşlar. Söyle beni Tahmin getirdim ediyoruz. da. Bir de aradım. Kur'anlar var bir yanlışlıkla getirdim ya. Arkadaşlar görüşmek üzere. Mınecraft ormanda. Ve bye.